¿Qué pasa cuando disparas la bala más silenciosa del mundo, pero luego le pones un silenciador? Vamos a probarlo. No puedo mostrar esto por las normas de YouTube. Dejo el resto a la imaginación. Y si echas un vistazo a estas balas supercalibri, son un poco extrañas. Son mucho más cortas que las balas normales de .22 larga rifle. Para comparar, puedes ver que la punta de esa bala es más larga en una .22 normal. Primero, esa bala normal de .22 larga rifle. Si te interesan las armas o cursos, visita S-Day Today para ver sus opciones. Eso fue intenso. Sin embargo, fue mucho mejor con este supresor. Pero, ¿cómo suenan esas balas supercalibri? Caray, me voy a quitar los tapones de los oídos porque no pude escuchar nada. Todavía no puedo escuchar nada. Hay una bala más y debes recargarla manualmente. Incluso podías escuchar cómo le daba al blanco. No creo haber escuchado algo tan silencioso en mi vida. Eso es silencioso, eso es al estilo James Bond, eso es al estilo John Wick.